But witches live in gingerbread houses poised atop chicken legs. I'll have to see that to believe it. Take the... Alright then. As a start... اصبر في لغز هنا لا تمشي. بس في المكان كله قبل لا امشي. لا مو Why do we even come? في كنوز هنا. What's this? The potion I gave him. Seems he saw a use for it. Drank it. ايش اللغز؟ اعطاك دفتر سيدة الغابات صح؟ طيب الحين في صناديق خذهم. شلتهم كلهم. تمام اسمع. لحظة. في اشياء لونها احمر اخذتها كلها. لا الاحمر لا. Mysterious mage herbalist. Mysterious في باب mage لونه احمر. herbalist. لو تضغط عليه اكس. شوف اضغط عليه اكس. Strange. My medallion's trembling, but there's nothing here. What's with this wall? يهتز. باب سحري. ايوه شوف. It's an illusion. I sensed it as well. الحين اعطيتك I شيء. expected we might run into such things, so I brought this. باب سحري تفتحه. Meaning what? The Eye of Nahalani. It dispels illusions. It's easy enough to build, so you're welcome to this one. And each time it... Thanks. المهم اسمع. اخذت منها الشيء. ايه الباب. ارجع ورا اخر شيء ارجع. نفس المكان في باب يسار. وين اخر شيء؟ شفت الباب هذا اللي قدامك السحب اللي اعطيتك عنده؟ ايه قباله بالضبط اللي عند الوحش اللي قتلناه. سيده في يسار في باب نصه مكسور. افتحه بالارض بالهواء. اصبر. سويت بث انت ولا لا؟ ايه قباله يعني هذا. ايه هذا. سويت بث؟ ايه عمر تابعني. شوف في صندوق هنا تعال خذ كل اغراض. المهم فتحت الباب. ايه كمل. اسمع الحين. تعال هنا في صندوق. يعني ما ادري. ادخل داخل امجد. Something here. That artifact Kira gave me. شيل العلامة. الحين في بحر. اوكي. في صندوق تحت. والله ما اشوف شيء. شوف بالخريطة يوم اطلع فوق الحين روح يسار لا تكمل سيدة. انتبه روح يسار. صناديق طيب. الحين كمل يسار. انا معي نار انت ما ايوه هذا الصندوق اليسار يعطيك سيف. لحظة في وحش هنا. الله يلعن امك اذا رجعت نفس المكان. المهم اسمع اكمل سيدة. لا يمين يسار. سيدة فخ. وانتبه في وحش داخل. ذبحت ايوه. في صندوق بوجهك. ياهو ايش في؟ ايه تابعني. دخلت الباب ها طيب وين اروح؟ كمل هذا البحر. هذا البحر ها. انزل من البحر خليك سيدة روح يسار. لا تغوص بدون غوص. خليك سيدة روح يسار. من هنا بالخريطة ايوه ادخل يسار كمل.
Interesting. سيدة. وجد في صندوق في وحش عبي دم. عبي دم. Come on. سيف ايش؟ سيف فوق يطير يتطور معاك يتركب له حجار. والله ايوه شلت هذا. ايوه ادخل الحين المخزون بعد ما تعرف السيف. شلته. اصبر. المهزوم. وين المهزوم؟ مخزون يا اخي. ايه حطه مكان السيف الفضي. ايه في ثلاث علامات داخل السيف شايفهم؟ ايه الحين عندك حجار لونه ازرق وبنفسجي واشياء. شايفهم؟ ايه عندي 4 نوع. ايوه حط من نوع واحد 3 احجار من نفس النوع على السيف. شلون يعني؟ انت عندك كم واحدة ازرق عندك؟ عندي 2 ازرق بس تختلف العلامات. لا 3 هذه اللي فوق عندك 5 منها. ايه عندك حطها كلها حط 3 سيف. ايوه الحين صار جبار. وحط هذا السيف هنا لانه مستوى 4 عمر. شوف شلون شكله اللي عندي عمر. وينه؟ شوف السيف اللي ماسكه انا شلون شكله. يا سلام شوف مستوى 4. يا سلام خليه افضل من هذا ترى. شوف شلون. ترى واحد هذا امجد. مستوى 4 يا بابا. ها يا عمي السيف واحد يا عمي والله 4. شوف روح شوف لحظة. ها لا يعني انت ثور كنت الحين مستوى واحد. احط فيه هذا. امجد هذا مستوى واحد. حط عندك يسار سيف ثاني لونه ازرق اقوى من اللي حاطه انت. واللي انا حاطه ازرق. بس اللي حاطه انت ليفل واحد يا ثور. هذا ليفل 3. يلا ها. ايوه بس اطلع. عمر شفت الدرع اللي لابسه هذا اللون اخضر اللي مو عاجبك؟ ايه مستوى 3 ترى. عندي يا يلا مشينا. امجد لا تروح يسار روح يمين ارجع. يسار فخ. اروح وين الحين؟ يمين بالمساحة اليمين لعند البنت. اعلام الصف. اسوي لك حظ تستاهل. وين الصندوق اللي شفته انت؟ اللي فيه صندوق. ايه عرفت. سلام على اخوي صباح الخير. توكل شلون. هنا تعال. شفته في وراك. روح عند البنت. نطلع من المكان. يلا ها. يبي لها واحد صح؟ يبي لها. Well, Someone placed an illusion here. افتح الباب. simple, isn't it? Let's see where the passage leads. فيها. اسمع. لازم Do you feel نساعدها. that? A flow of fresh air from the left. Must be an exit that way. Good. Let's get out of here. لازم قول لها اوكي حسابك. Wait, there's still the magic lamp. The magic what now? Lamp.
The elf promised it to me in exchange for my help. And since his return here seems doubtful, I must retrieve it myself. If I can find it, that is. في Will مصباح you هنا help? طبيعي. واسمع لما تخلص كلام اضغط تاتش. Yeah, I'll help. Splendid. وروح Come للشخصية. then. روح للشخصية. الشخصية عندنا 4 شو اسمه. الحين أول شيء نبي ننتظره الإكسي. أمجد عشان شو اسمه. روح الأزرق اللي فوق. ايه إيه. علامة إكسي اسمها. شايفها؟ علامة ارض، علامة جني، علامة آخر واحدة يمين. ايه إيه. خذ لك واحدة. حطها بمربع. ما اقدر إلا. والله ما اقدر. اضغط عليها مربع أول شيء. اشتريها بعدين حطها بالمربع. ما شوف ما اقدر، لا اشتري مقفلة. لا. والله شوف إلا عن أم البث اللي عندي. أمجد اللي تحتها مو هذه. هذه أول واحدة، أول سطر ما تعتبر. تضليل. إيه. اشتري واحدة حطها مربع. مربع بس. حطها مربع. حلو. الحين عندي كم مهارات؟ 8 نقاط. وين اشوف؟ 2. حلو. طور الهجوم الأحمر. طور يا أما الهجوم سريع يا أما هجوم قوي. هجوم سريع افضل صح؟ هجوم سريع. هجوم سريع يعني. مربع. الهجوم القوي هذا المثلث ترى. أنا قويت. انا قويتها مرتين، صار ليفلها 4 عندي. بس Plan. We're certain to find something here. روح آخر شيء يمين فوق. وين آخر ارجع؟ شيء يمين فوق. عند نفس المهارات شخصية. إيه. في أحمر أزرق أخضر بني وفي شيء آخر شيء. انا عندي مدري ايش واخضر آخر وازرق. شيء. اخر أيوة. شيء ده ازرق. حط الأزرق حطه بالمربع. يشبك مع الأخضر مع الأزرق. هذا يزود المهارات. أزرق حط. ايوه هيك. ايه أيوه. أعطيها حظ الحين. هنا نلعب البنت. يلا. أنا لا. Looks like another damned riddle to me. أيوه في لغز هنا الحين أمجد. Lit up like a charm. لحظة. Wait. Something just happened. أضغط على Behind الباب. that wall, a movement. Inscription here. Show me. في لغز. قول Can you translate the inscription? I can decipher maybe a third, but that third doesn't make much أنا sense. ناسي والله. Give me a minute. I was never any good at the high يقول variant لازم of the تمشي Elder حرفيا speech. مثل ما يقول لك. ولا يطلع لك وحوش. All right. This might seem a bit literal. I'm afraid I can't replicate its sophisticated internal rhymes. Just translate it to make sense. 4 شرارات. 4 guardians, 4 flames, standing proud in a line. The first to light his fire dared not march on the end. The second, by the first, played a woeful lament. The third kept close to his faithful beast. شكلها يا عمر. The fourth marched not beside the first, yet, like the second, played a tune. And thus they stood o'er their queen, who slept beneath flickering stars. لا لا والله شكلها. Sounds like a riddle, all right. لا والله ما فهمت. هو في 4 حراس. Mind repeating the riddle? الأول لم يجرؤ 4 guardians, من 4 أشعل نار في flames, السير. standing proud in a line. The first to light his fire dared not march on the end. خلاص أنا The فهمت. second, by the first, played a woeful lament. The third kept close to his faithful beast,
الثالث اللي The معاه وحش. fourth marched not beside أطلع the من first, yet like the second played a أصبر. tune. And thus they stood o'er their queen, اطلع who slept beneath flickering star. انا قلت له راح نحاول ها. Let's see if we can solve this. المشكلة اثنين معاهم وحوش. وين اللي يعزف؟ اصبر قالت الاول اللي ما عنده عزف. هذا اللي ما عنده ولا كلب ولا عزف. الله يلعن ام العيد. انا من البداية شغلت نار. ايوه هذا كويس. هذا اول واحد اول شفت الباب؟ ايه هذا من جد. لحظة اول باب بعدين يمينه هذا اللي الحزين. الباب بعدين اللي يساره اللي يعزف. ايه انا هذا سويته من البداية، شغلت النار قبل لا افتح الباب. شوف حلو انت صح سويت، انت صح. الحين باقي اثنين، يا هذا يا هذا. بعدين قالت الاخير اللي كان مع الحزين. ها الاخير اللي كان مع الحزين. بعدين جاني وحش الله يلعن. اي واحد فتح خلاف. اسمع الاخير على اليسار، اخر واحد على اليسار اسحب عليه. ايش اليمين انت؟ انا قلت لك ان شكلها حروب. صوتي ازرق عمر، شوف اضرب يصير ازرق. انا الحين عرفت اللغز. Seems we did something wrong. اللي بالنص اللي على اليسار. Let's try it. Just gotta دخلت figure out the order. Four ايه statues, انا من البداية each above مشغلهم. the other. حمد طول. بعدين هنا بعدين الاخير. فتح الباب. هذا المصباح. Whose grave is لا. it? What do you think? No inscription, sadly. يا اخي المفروض اسرق الكنز اول. Sign of the gull. If I didn't already know where she was buried, I'd guess this is Laura Doran's sepulcher. هنا Perhaps ميت it's a monument to الطير. her. مدري ايش. Can't see the elves هذا commemorating المصباح her عندك this way. صندوق يمينك هذا. Heroine of a tragic هذا legend. المصباح. Most Perhaps شو يسوي؟ possible. اذا واحد ميت This قدامك what you're looking for? يطلع الروح أها. يعرف ايش سوى. So what's it supposed to do? يوم احنا خلصنا من هنا. اطلع من المكان. اصبر لقيت سروال بشوف ليفل كم. كان نطلع من هنا. ايه ده. بعدين يمين. معفن. ايوه انا طلعت. اخيرا طلعنا للدنيا. احساس غريب من جد لما تطلع للدنيا. انا انجلطت بالداخل. شوف الحين. We going? An illusion. شوف والله من لينا من تحت صح؟ Nahalani's eye. Ought to use it. في قارب كويس. لحظة. at last. But it was worth it, right? You learned something about Siri in the end. Something important. Do you intend to venture into Crookback Bog? You must tell me about it afterwards. Don't know that I'll get the chance. Geralt, there are two types of men. قولها. Those who see opportunity and take advantage, أكيد. and those who forge the opportunities themselves. أنا نروح I've نسوي. always seen you as an example of the latter. Besides, I've a favour to ask you. So, visit me sometime? قلت لها بالتأكيد. Stop ايه by. اكيدين. You can be sure. In اسمع، that نروح عندها. case, I shall be waiting. تبي See you, تقفل Kira. قفل. عندي قراءة عندي أنا ترى. وين اروح؟ أول ما
تخلص المهمة هذا 3. اوكي ايه تروح لمهمتها. دعوة من ايوه مدري ايش. اروح بالقارب. لا ورا صار جيب الحصان. الحصان نروح هذا قاربي صح؟ Come on, Roach. لأن عليه إشارة حمراء. هذه إشارة حمراء. اي والله زي الحصان. لا إشارة حمراء إن في سفينة هنا. في يلا انزل. دجاج. يلا امجد مشينا خل نروح. رايح هنا ما تشوف داعي في الحصان. طفيت البيت. هو في قطيع من الذئاب هنا. انا رايح عليه رايح عندك تعبنا. نحتاج الى راحة. تعرفهم قطيع. ودي ما اطفي يا عمر. ودي ما اطفي. ليه؟ ما ادري. انت بتطفي؟ ودي ما اطفي البث يا غبي. لا خليه طيب خليه عاد. خليه يستمتع المشاهدين. والله يلا. بس حسب الخيارات الحين ترى ها. يا اما شو اسمه يا اما شو اسمه. خذ مني الخيارات الصحيحة. انا اذكر Come on. انا ايوه وصلت ترى. انا قريب. Giddy up. انا قريب. باقي لي 150. انا ماشي عليه طبالين 250 داعس عليها. كم سمعت فيها صح؟ ايه صح. أيوة. الحين تسلك تجيب اشياء. والله ما عليك. وصل. Hey there. ايش مسوي شيء؟ The rats, why did you need them? Bloody rodents. Kira, what are you doing? Geralt. You gave me quite a start. But now the Magi says bring me rats and healthy ones. Not something the cat dragged in. This the lamp from the elf's hideout? And what's this about rats? Nothing important. I'll explain later. Now tell me, to what do I owe the pleasure? اول شيء مهمة امجد. اول شيء مهمة بعدين. يا حول. شغل. لحد الان شغال. Mentioned you wanted something from me. I did, and still do. The cursed isle on Lake Windammer. You've heard of it, I'm sure. The local peasants mumble incessantly about it, about the wraiths that haunt هذا them. المهمة هذه. That's what I... So, خليه يتعب اللابس ها. All right, I'll help. ما في شيء تسوي. I knew you'd find it irresistible. Fine. Well, Think they'll be willing to chat. اي واحد of يروح course, الجزيرة هذه. provided you take my magic lamp with you. I shall let you keep it afterwards in appreciation. You'll find it quite useful, I'm صارت sure. مذبحة وصار كلهم ميتين هنا. في روح ساكنة. اعطني مصباح. اي في روح ساكنة How's the lamp المكان. actually هذيك تطرد work? الروح. I mean, do I just rub it, or do I have to do something And? magical? You needn't even rub. Just place it where you find bones and hear whispers. I suppose I should warn you. It might not be the most pleasant experience. Figured as much. Tell you all about it later. Maybe skip the drastic bits. You'll need to do neither. I'll give you a... You will tell me what you see, and I shall tell you what to do and look for. اعطتني قطعة ما ادري ليش. I need to know anything else before I go? No, that is all. القطعة هذه تخليها تواصل معك. Oh, go already. I can't wait to see what you discover on Kyle. Just be sure to come and see me قالت afterwards. له And حاول انك تروح وترجع عشان تشوف. thank you. وينك يا الحصان وينك؟
والله لا اخليك تمشي 260 على القرية. اسمع، حط R1. ايش عنوان؟ اضغط L1. ايه شوف الاصبع. Whoa there, Roach. اضغط R1 تطلع. Giddy up. ادعس يا عم. هو لازم في السفينة ترى. اوه في وحوش. السفينة هنا. في وحوش والله لا اروح سباحة. في سفينة في. وين؟ ادري انا شفت الخريطة انا. سباحة. شلون اركبها؟ انا رحت سباحة ترى. شلون اسوقها؟ اطلع. وين حصلته طيب؟ يلعب. ما اقدر اخليها تسرع. يضرني طيب يلعب. نفسك ورانا شغل. انت الحين رايح على شغل طويل. عادي. في كنز هنا، كنز محروس. تركت انا. بالله انا معك هذه. تركت. لا ما وقفت ابدا. Girl, can you hear me? How goes it? Where are you? Almost there. Splendid. I shall contact you again soon. Wait, this Xenovox. Can I That's contact them. you with it, or is it one way? One way only, I'm afraid. بالله. You'll have to trust my feminine intuition. What? My feminine intuition. Wonderful. لكن رمت علي تراب. اوه في جيش هنا. يشغل السيوف. والله على بالهم ما تطمن. على سكة. Geralt, are you on the isle yet? Does the Xenovox work? Can you بس hear يروح me? للبرج. What? I can't hear. ادخل من هنا من Great, اول. broke already. Sheesh, short-lived this ايه magic. شوف انا رايح هناك. What did you say? There's some interference. You must be very careful. عندي ترى لو ذبحت الوحوش هذول اللي بالجزيرة ما يطلعوا لك مرة ثانية. اسمع صوت ضفدع. انا وين طلعت؟ يا عمر هنا في ناس. البلد شفتها الله يلعن العيد مليان. Damn it. لا لما يموتوا ينفجروا. لا متنا. الحين وصلت.
long you gonna make me wait? تقدر تسافر بالسفينة هذه يعني تبي تسافر العملة الثانية تحتاج ساعتين ولا ساعتين والله عدل سريع بالضبط Come on. الغول اللي جات في عمر بالجزيرة غول مدري ايش الفالهم 9 انت ليش تطلع من الغوص اللي هنا؟ زبالة لا مليان انا نازل اول جزيرة شو لا مو بأول جزيرة هي في ما تصرف عليك هلكت عندي انا نازل اول شيء عشان لا يطلعوا لي مرة ثانية. A fresh corpse. Must have come here a while after the nobleman's death. ايوه فجر. في كنز هنا اذكر انا. Let's try Kira's lamp. لا. لقيت كنز. They're on to us. They're not letting Graham in. Quiet, fool. Babylon and the noble himself will hear you. Nah, he sat his arse on silk pillows, likely be gobbling meat. Stench. اه ترمي علي طين هذا هذا الطين انا عندي. امجد اعطيه اكسي يدوخ. لا خلاص شلت. في نحل جايين عندي. Wonder what led them here. Hunger or greed. يقول لك استكشف. زي فانوس. اصبر امجد بالله لا تدخل ندخل مع بعض اوكي. البورت. استكشف حواليه. عمر شفت البرج اسمع خطوات فيه خوف.
ادري الحين ابيك ترفع صوت المحيط يا امجد. ما الله لا تنجفت. بالله بالله والله. Millie, we gotta flee. Quick now. Millie. Millie, what's with you? يلا امجد طلعنا البرج. الله يستر يا عم. كويس. قفل. Place is full of rats. There's many dead as alive. I think they're feeding on. Geralt is not. You need to see the details. ورا البرج عمر في Peasants شيء. didn't come here to ask nicely. انظرني طيب. اي واحد. Where's that? Blood. Many must have died here. Where's that noble? Where's that noble? Lying here, quiet as a mouse, head split open like a rotted pumpkin. More like a peasant now. واحد قاعد يدق الباب. Rich folk. Doubt I'll ever understand them. Keeping rats in cages like rabbits. Let them out, maybe. Like to die of hunger if we leave them there. I'd sooner burn the vermin. Rich folk. Rich folk. Where's that? صور صح؟ Don't start, Annabelle. Back to your craft. Don't start, Annabelle. Back to your craft. Always bending my ear about fool peasants. I'll not hear of them again. عمر شوف الكرسي كيف يتحرك لحاله. شفت هذا اللي مات امجد لحاله اللي قال شبح ومات. لا وين؟ عمر Don't start, Annabelle. Back to your craft. شوف شلون الاغراض تتحرك لحالها. Don't start, Annabelle. شفت واحد قال في شبح. Don't start, Annabelle. Back to your craft.
في واحد قال شبح شبح شبح. بس سحب. ترى انا لقيت سيف بس بشوف ليفل كم. المستوى التوب. Gold! Piles of it! Oh, won't do the dead any good now, will it? Strange it's still here. The noble died a time ago. شفت اليمين أوجد ولا ما شفته؟ انا لحد الان ما وصلت فوق اخر شيء. لا هذا في اللي قال شبح شبح شبح. لا الغرفة اللي وراك كان قاعد يتابع في البيت تحته انت طالع الحين. نكمل خلي بالك. انا حليت اللوز هذا. عجبني المصباح هذا. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا لو واقع بتروح تجيبه. Where are you? Have you got to the laboratory at the top of the tower yet? I'm at the top. Nothing here that looks like a laboratory. Then you've not reached the highest level. Look for a passage. فتح الباب لحاله بسم الله. هو عطاء الباب هذا الفتح. Looks like a laboratory. Pretty well equipped too. هنا ميتين. Experimenting on humans. Never مجمدين. would have gotten away with it if the Conclave were still in charge. شفت يا أمجد؟ شفت السماعة انا. Why did you leave? You claimed to love me. I'm cold. Why has no one come for me? I cannot leave this place. I see no way out. Who are you? Do you seek to hurt me as well? I'm a Witcher. I want to lift the curse that grips this island. Your turn to tell me who you are. The other ghosts, they couldn't see me. I'm special. Always was. The rare beauty. The Lord's daughter. These lands, as far as the eye can see, were ours. My family and I, we hid in the Major's Tower to await the war's end, the end of hard times. It was not to be forever. Tell me what happened here. Peasants sailed to the island to ask for food. Is that true? No! They came to rob and kill. They thought us rich, believed we'd stowed ourselves away here to laugh at their misery. Yet we had little food as well. Too little to share with those who came. They slaughtered everyone. He gave me a potion. If I was discovered, I was to drink it. He said... What kind of potion was it? Remember its smell?
What it looked like? I remember only that I feared to drink it. Didn't trust the mage? In the village, they claimed he meddled in disease. Not curing it, but causing it. They said he lured rats into the tower, infected them with the Catriona. Only rumors, surely, but I was afraid. So horribly afraid. Did they hurt you? They gripped my arms, tore at my dress. I managed to free myself and drink the potion, and then... nothing. Poisoned? That how you died? No, for I later awoke. I was alone, it was dark. Only there were rats. Everywhere. Dozens. Hundreds. And I... couldn't move. Sleeping potion. Effects hadn't worn off yet. You were paralyzed. They were everywhere. All over me like insects. My face, my hands. I felt them rip open my skin, then crawl into my stomach. They tore me apart, and I could not even scream. Have I not suffered enough? Why can't I leave this place? How can I help you? A curse born of hatred binds me to this place. Only love's power can hope to lift it. But who could love a wraith? And your beloved, he dead too? Graham? No, he lives. I would know if he died. But he fled and abandoned me. Left me here all alone. Maybe you could strip the curse of its power by forgiving him. You might cleanse the isle. يقول لك هذه ملعونة ما تقدر تطلع من هنا إلا بالحب. As I see it, you're the curse's focus. The other ghosts on the island, their auras aren't nearly as strong as yours. My medallion started pulsating as soon as we started talking. I don't know what you mean, but you do seem to know some things. You could be right. My fate is tied to the Isle, I feel that. Perhaps because I am heiress of these lands. It could be your blood ties to the land, the base of the curse, that is. If so, forgiving Graham, laying your resentment to rest, should lift it. I loved him. I'm prepared to forgive him. But I must know that he regrets what he did. Take my bones to him. He must bury them. This will be our farewell. Will you speak to him? Will you do this for me? ايش نسوي؟ لحظة اصبر. نقول لازم تاخذ. لا اوكي لا بأس. Fine, I'll talk to Graham. Where will I find him? لازم تاخذ عظامها. He lives in the village on the lakeshore. الحبيب عشان يقتلها. What if he's forgotten me? If he loved you, he'll remember and want to help. He said he would always love me. Go to him. Make haste, please. خذنا الأمر. في ورق هنا. في فوق أمجد. لا تحت. وين المسلم؟ حلو حبيبها قريب. كم وين النزول يا اخي؟ متى؟ انا عارف.
واحد يدق الباب. عندك في باب تحت Where's that? مغلق. ايه حتى عندي. هذا شوف ايش هذا. في باب ثاني. لا يكون في مفتاح عمر. انا نزلت تحت ترى. الباب مقفول يتبالى باب ثاني تحت. Millie! ايه الباب تحت نزلت انا من زمان. الصندوق صح؟ في سيف. Giddy up. وين الباب الثاني؟ يلا نروح الطريق. أول سفينة. Go, go. حقت واحد فجر قدامهم كلهم ذبحهم كلهم. والله ذبح 10. عمر لو ادبر الكاس السفينه ما تستطيع. والله انا قاعد ادبر بعدين اكس يصير اسرع. حلو هذا حبيبه قريب. بشوف حبيبها حلو ولا لا؟ عاد اذا قبل فيها، اذا ما قبل فيها خلاص تطلع. Why you been following me? Just wondering what you want from him. From Graham. Me? Didn't want nothing. It's his mother be worried about him. Been locked in his hut since he came back from the Isle. Talks to no soul. Love's misery curdled his brains, I reckon. And this be the witchman. اوه عنده حراس صح؟ لا ما عنده حراس. Things for my لا عندي في واحد كان يدق عليه الباب انا ما سألت وشوف برا عندي كوك في حراس. دق الباب وخلاص. I want to talk. You're deaf, damn it! I told you. Who are you? I'm a witcher. What of it? Why should I care? I've been to the island. I
I know what happened there. What do you want of me? Want to talk to you about Annabelle. Annabelle? What can you know about her? I met her. Talked to her. Annabelle's dead. Drank poison. And I couldn't save her. Did you love her? Something mad. Loved her so deep I believed we'd come through, believed we'd be together. Of course, it was not to her father's liking. His daughter and a plain lout. What happened on Fyke Isle? You gotta tell me. 'Twere Millie, Finch and Faulkner. They rallied the men, all roughs, to go to the Isle, take back what was ours from the noble. They knew I was known at the tower, that the Lord's servants would open the gate for me since I sold them fish. They forced you to go with them? No, I saw my chance in it, for Annabelle and me to flee. But it all spun into chaos. Our boys from the village, they started killing everyone. Annabelle, they wanted to rape. First, then she drank the poison. Mage must have gave it her. I ran out the tower, hollering that I wanted to die, cursing them all to hell. Don't force me to speak of it. No more, please. It wasn't poison. Annabelle drank a strong sleeping potion. Mage wanted to protect her, make it look like she was dead. Convinced everyone. But that means... Is she... You said you spoke to her? Spoke to her ghost. By the time she awoke, Tower was full of cold corpses. And rats. She was warm meat. Rats ate her alive. You mean... She was alive the whole time? But... Can't be. She was cold all through like a corpse. I shook her, begged her, open your eyes. I never thought... It's not your fault. No guilt in not knowing, and you couldn't know it wasn't poison she drank. Gods, what have I done? If I had stayed behind to bury her, I'd have noticed she was alive. It might have ended different, ended well. If you'd stayed on the island, I doubt you'd have survived. I'd take death over leaving her to the rats like that. But there's not... Wrong on that count. أنا قاعد Annabelle أسوي needs you. سكيب Her soul will only find peace if you help her. لا والله اقسم بالله لا والله فهمت السالفه انا. Yes. وانا فهمت السالفه هو محسبها ميته كانت. ايه اكلوها ثيران. نروح بالقارب ولا بالحسين؟ اعطيته العظام قال لي اتركني لحالي. انزل تصرف. Looks like rain. ذبحتها انزل. ها؟ ذبحتها. مين؟ ايش صار؟ ادخل ارجع عندهم ارجع. والله ادري ذبحتها مدري وين. She's a pesta, and now she's free. حرام. روح عند بعد كل التاب. روح عند اليرب. نكمل الموضوع حق الراحة. ده انا متعاون خلاص راح. لأنه حكاية. في طلع هنا عليها استعجاب. وين؟ طريقة. في ناس أدري ندخل.
قلعة؟ لا مثل حجار ولا استجابت فيها ناس داخل. في دولة هنا. Faster. في جيول. يلا روح كثير روح. كم بجيلك؟ كم متر؟ سوي حفظ عنده. ما جبت الا الفار انا. عندك الا الفار؟ فار مين؟ هي مو قط. هي ما تبي فار، هي تبي اي وحده كيرا. ايه كيرا بس تبي ترفع اللعنة على الجزيرة، وانت رفعت اللعنة خلاص. Geralt, just when I was starting to miss you. ادخل علمها. Fyke Isle's free of its curse. And you withheld this news until now? Why? I gave you a Xenovox. But the curse, what was its source? The dark spell clung to the spirit of Annabelle, the Lord's daughter. To free her and the Isle, Graham, her beloved, had to help me. So it ended well. I lifted the curse, so the island's clear. Annabelle's soul is free. Thing is, turned out she's a Pesta. Graham's dead. And you failed to notice? You're losing your touch. Be that as it may, Fyke Isle is free of its curse. That's important. I'm almost inclined to say good work. ايش اقول له الحين؟ تصور. The lamp. What do you want to do with it? As I said, لأن أنا أعتقد فيه. One thing. What? You knew. All the maid. أيوة. All right. قول وداع. Time I was on my way. Perhaps you'd stay just a bit longer? There's one small favor you might yet do for me. What is it? I put... اقول له ليس لدي وقت لهذا. لا سأبحث فعلا. Why not? If he was coming. Thank you. I shall be ever so... Geralt, just when I was starting to miss you. روح المكان اللي أرسلتك. See you, Kira. شوف مين طلع لي شماني. مين؟ Ask a service of the Witcher, the Pella must. A witcherly service, that's to say. What do you need? Tell me. A man who fears no evil, the Pella needs. Forefather's Eve is nigh. اقول له ايش ولا اقول له ايش تعطيني؟ قول له ما تعطيني. What'll I get out of it? Witches do naught for free, this the Pella knows. Not to fear. How to reward one for their aid, this too the Pella knows. قول له سأساعدك. Seems like you could use a Witcher, so yeah, I'll help. You'd not refuse, the Pella knew. The time's come to gather the folk. Across the lake we must journey, to Fyke Isle. There in the circle of stones we shall meet. The sooner we resolve this, the better. Best do it tonight at المهم لا تروح midnight. معاه الحين. روح المهمة اللي حق البنت. شلون اروح؟ ما عندي اشارة ولا اي شيء. ايوه. ادخل مهام عندك. اسمها خدمة ودية. العمليات بحث ثانوي جانبية يعني مو رئيسية. اسمها خدمة ودية اضغط عليها. Run, Roach. اضغط.
خدمة ومقابل خدمة. Come on, Roach. والله لا لا اسمع انت اضغط يوتيوب العلامة مصطفى. Well, how long you gonna make me wait? يا اخي ما يتم لا والله يخوش. رمت الطين ثابت لواحد منهم مدافع. عندك اضغط على الطريق. ايه خليك لا لاحق شو اسمه الآثار. ايوه Yeah, merchant traveling across Velen alone. No way that was gonna end well. Leftovers, cuts of meat, cataplepis. Wonder what spell requires that. Package still intact. Don't sense anything magic though. Wonder how Kira will explain this one. ارجع الكيرة. Dry red from Zubran. Southern slope. Notes of black currant and citrus. Pains the heart. شغلنا واحدة بعد. هو في كنز هنا عمر عنده وحوش. ايه شايف ننزل عنده. سوي حظ سوي حظ. انت تسوي حظ قبل لا ننزل. لو كانوا اقوياء ما يروح رايح عنده اشوف الكنز. ليفل 9. هو عناكيد. لو عندنا حركة الدوارة يا عندنا الدوامة كان شلون ضرر النار بالنار. عمر دبل مربعات وشلون ما يوقف. اعطوني تروفي. امجد جت امهم. انحش انحش انحش. وين كان؟ انحش شفت امهم؟ هي كبيرة. انحش ما عليك منها. روح بالحصان. والله عندي هذه الكبيرة عندها شكل رجع الزهر. بس زيهم مستوى 9. عندها قلب الجيع. خلاص حاول حاول تمزحها. اسحب عليها؟ انا والله بمزحها. Go, go. والله سحبت عليها. ايه طيب
لا ترى سهلة. لا عمر، تدري الذيل حقها؟ ايه قاعد يضرب ضربة واحدة تضيعني. اعطتنا خبر هذه بعدين يوم يبيلها نومة بعد الحرب. انا انام ربع ساعة. يبيلها كيرة رايح عندها قبل النومة، يبيلها كيرة. بعد كيرة نومة. الويتشر ما ينام اصلا، الويتشر ما ينام، الويتشر يتأمل ما ينام. رحت عندها انا امجد. والله بسحب كل شيء واروح. لا بعيد، لا حرب ولا شيء. انا وصلت. بس تخيل بعد كل الروحات والجيات. اي انا اعرف افهم. الحين يعني ترسلك تجيب بورد مدري ايش. انت كمل شوف. انا قاعد اتابع اليوتيوب حقي. امجد انتظر انظر. كيرة. Geralt, just when I was starting to miss you. انتظرني بالخارج. Got those, substances you wanted? Splendid. I can finally begin my study of double arboreal racina. Brute. Saw what the wagon... Care to tell me what you... I would Color me intrigued. Fine, I'll wait. Then shoo, outside. Gonna Late. ستوب. ليش برا ليه؟ You've been patient, thank you. It's almost ready. Huh? If I wanted to see white mice, I'd just get drunk. لا سأنتظر برا. Note that I said almost. سوتهم أحسنة. Third mouse. What happened to it? The spell has a 66.67% chance of success. I always use one more than I need. So where did... Kira, can I explain what's going on here? Know the fairy tale about Cinderella? Mm-hmm. True story it's based on, too. A Zoogle cropped up in a palace pond and ate Princess Cinderella whole. Left behind one slipper, so... I beg you, not another word about Zoogles. Now, to return to the fairy tale. I'd like to escape these ghastly swamps for one magical night. I don't need a fairy godmother, I'll cast the spells myself. But I could use a Prince Charming. It just so happens you're the only decent candidate in all Velen. So, what do you say to a moonlight ride on horseback? And dinner? قولها بكل سرور. أكيد. Sounds tempting. So tempting I don't think I can refuse. Before we go, there's one more thing. Gotta transform a pumpkin into a carriage? No. I shall transform our rancid rags into something more... Don't wince. It'll only be an illusion, won't hurt a bit. And at dawn, everything will return to normal. Why not? Might as well go all out. Then hold on tight. Gavella Glan. So, what do you think? Neckline too modest?
It's just right. Well, I might also have changed your hair colour while I was at it. I've always fancied dark-haired men. Oh well, any port in a storm. Well, off we go. Dinner's waiting. Last one there does the dishes. جرت الثاني هنا. هو طلعنا من الفارق. لما عدنا فيه. جلد آخر واحد يغسل الصفان. يغسل الصفان نمشي. نغسل كل شيء صح؟ Yeah. Whoa, Cinderella. We'll have a great fall. As fast as you can. Try to catch me. One false move. اللي شفت اللي مريت منه انت في علامة استعجاب صح؟ خريطة. هو هذا المكان اللي قلت عليه. في ناس داخل. وصلت أنا. أخيرا رومانسية يا أخي. الحرب. I thought you were a better horseman. For the record, I was riding a mouse. For someone who usually trots around on a roach, that shouldn't present a challenge. Now do you see why I needed those substances? Beef and cinnamon and cloves, roasted capon with shallots. It was worth the trouble. Shall I pour the white or the... Dry red, but let it breathe a little first. Well, never took you for a wine connoisseur. Think witchers suck the marrow out of drowner bones and wash it down with puddle water? More or less. Well, we've chatted long enough on empty stomachs. Let's dig in. Must have cost you a small fortune. Sure you don't need me to pitch in? Please, I manage. You know, a dozen eggs here, a cock or gander there. Besides, my finances are about to improve. كيف ذلك؟ أن نحتفل بشيء ما إذن؟ كيف ذلك؟ How, if you don't mind? But that's not... But among the most and the laboratory... لم أقم بتدمير الورشة. ايش؟ لا تسكب اهدى يا عم ايش سويت انت؟ سكبات لا يا اخي بعدين جاني خيار والمختبر آمن انك حرقت كل شيء. ظننت اننا هنا من اجل قضاء وقت طيبا. سويا. All right, let's get down to business. What are you talking about? Sex. That's why we're here, isn't it? You may know about wine, but you remain quite unsophisticated otherwise. That's very good, because boars are much better in bed. Now, close your eyes and count to 10. 1, 2, 3, 4. All right, that's enough. Kira, wanna play hide and seek? Why not? الحق اللي شو اسمه يأتي الحق ايه احمر يمكن على شيء كوخ Shame. رمت Could have kept her shoes on. نعالها والله يمكن كوخ في كوخ. لا بدون سرير. عارف. Found me. Congratulations. I've nothing on me. لا But I'll think of something. لا خليك انت المشاهدين ايش فيك؟ Know what they call that constellation in Zeracania?
بس. Dragon something, I bet. No, it has a different name. A bit indecent, actually. Lean closer and I'll whisper it in your ear. بالله أنا كتبها عشان اللقطة. عشان هيك سريع. والله لو أدري من زمان سحبت عليها. رحنا البحر وجزيرة وزبالة وخرب. Kira, where? Put me to sleep with a spell. Means she's up to something. Fyke Isle, the tower. الحقي على الجزيرة فورا. والله هي ضحكت عليك ترى. جينا هنا. الحين صار جاني يقول لي أمور عائلية. إيه الحقي لا إيه الحقي روح الجسم. لا ادخل معاه. إيه جاني اكتشف ما تفعل له السيرة. ما في قارب. وينه؟ عند الكوخ حق القوارب. حق شو اسمه؟ ايه قدام. ترى هي ضحكت عليك فهمت كذا هنا لسبب. ليش؟ امجد من الحين اقول لك انتبه تقتلها. انتبه لان هذه بتساعدك في المهمة الأخيرة. القارب مغرب. والله معلم. يلا ضرب الخير. والله يعلم التعب. لا بعدين هناك في الانفراد على كيف رايح جاي. خلاص ما نحتاج قرار. هو ساحب على امه. عمي روح لازم اذبحهم. لا هذا A light. Top floor of the tower. البرج جاني عرض. So, found what you were looking for? Yes, thanks for asking. How are you feeling? Sleep well? أقول له لقد استغليتيني. لا ما أمر المذكرات. What do you want with those papers? Why, I aim to use them to continue important work that a man's tragic death put on hold. Alexander was studying the Catriona plague. I'll use his notes to produce medication, perhaps a cure, or at least a Strictly humanitarian motivations, is that it? No, strictly selfish ones. The mighty would pay willingly for such a remedy. Can you imagine how much? Take Radovid, for instance. Why, he might even consider forgetting my past associations with the Lodge. ايش اقول لها؟ لا ينسى ابدا. خيار الاول. You're either incredibly gullible, or you're trying to play me again. Whatever do you mean? Radovid has one objective: to defeat Emir. Curing Catriona, stopping the plague, won't help him do that. So he'll either burn you at the stake with those notes among the kindling, or he'll make you use them to create a weapon. Don't be ridiculous. Bacteria cannot be controlled. Not yet. But it's possible in theory, isn't it? In theory, it's just as possible for Daxon to impregnate a she-wolf.
I don't have time to debate this, Geralt. I'm going to see Radovid whether you like it or not. الحين عندك خيارات. قد يموت الآلاف، ستكونين مسؤولة عن ذلك. It's your conscience, but you do know hundreds, thousands could die. What of it? What difference will it make if Nilfgaard's legions die by steel or because of some fucking germs? None. A plague can go wrong, go wild. A sword won't. That's the difference. Shut up for a moment and look at me. See this? Bedbugs, Geralt. Bloody bedbugs. I, Kira Metz, advisor to Foltest, a member of the Lodge of Sorceresses, have bedbugs. Think what you will, but I'll not stay in this bloody swamp one day more. Not one day. I shall cross the Pontar, and that means Radovid's men will find me sooner or later. Don't you understand? I don't have a choice. I will have to parley. ايش اقول؟ اتوقع ان انا اشفق عليك ولا ايش؟ لا اذهب الى كارموين. والله ودي اتهاوش معاها. لا امجد، لا كارموين انتبه. والله انا ابيها تكون هناك عشان نروح يعني. Go to Kaer Morhen. ورانا مشوار. You believe I'd be safe there? Long as you don't piss Lambert off, yes. Emir, Radovid, neither will be able to reach you. Find little in the way of luxury there, but we do have clean sheets. It's a long way, well beyond the dividing line. But if I keep to the woods until I reach the Kestrel Mountains, I should pass through unnoticed. So be it. Seems I find it hard to refuse you, handsome. You've clearly a notion of what women want, how they think. Yeah, kinda. So before I go, I'll need you to hand me those notes. All right, take them already. تدري لو ذبحت على هذه لو ذبحتها ما راح تساعدك في المهمة. Farewell, Geralt. Or rather, see you soon. الحين وين نروح؟ Hey there. اعطوني جائزة. Go. الحين اذبح الغيلان اللي برا كان نسافر سفر سريع. يعثر على زوجة البارون. هذا على مثل الموضوع اللي سيري كانت عندي صفعات. اوه هناك حصاني. والله لعنة خير قبول. وعلى طلعت متنا عندي جنة كويس. أنا دخلت طلعت
جاتني بارون. صلح السيوف اللي عندك. الحين المهمة اللي لازم تتبعها هي مهمة وحيدة اسمها سيدات الغابة، الساحرات المستنقعة. ايش اسم حق شو اسمه؟ قلعة كراوبيرش. كراوبيرش. تعال صلح لنا الأسلحة. انت شلون رقيت السيف؟ في يوم تروح عند صنع مدري ايش مكتوب ترقية وإزالة ترقية، انا سويت ترقية. لا والله. Got their asses whipped like a Novigrad whore. You surprised? هذا الوحش بين عن امه هنا كل شوي. ما في ترقية، في إزالة ترقية بس. اجل خلص مرقع انت. You, white one. Quite the work my man's got, eh? Run, Roach. أنا سيوف. يلا على السيوف، يلا على السيوف. وماي بئين. مو موجود اللي يبيع. إلا والله عندي مو موجود. القزم موجود. لا ما صار، هو القزم ايوه صار موجود هذا. بسم الله. Fancy a gander, Otter? نشوف ايش الدروع اللي Show me what you got. والله في دروع حلوة عندي. جبناها من الصناديق. راح ابيع كل شيء يعني. أنا معي 55 كيلو ليش؟ أوه معاي أسهم ليفل 22 ببيع. ما أقدر أبيع. حلو معاي قوس أسهم. لحظة قائمة المخزون. ليفل عالي. See ya. How may I assist you? Wouldn't mind a look at your stock. طلعت الأسلحة. عمر عنده درع مستوى 6 اشتريه؟ وين؟ القزم ايه؟ يلا شوف. شريت. كم المكس؟ ما ادري. شريته بس حسيت اني صرفت عمر. شوف كم سعره 460. انا اقول ايش صار. في جزمة مستوى 6 اشتريها. لحظة امجد لحظة. الحين هذا الدرع مكتوب عليه 60 قوة 60. الدرع اللي معاي انا كم قوته؟ مع انه ليفل 1 اللي معاي. شوف كم قوته. لحظة. درع 30. انا بصراحة ما ابي اتخلى عن هذا الدرع اللي معاي امجد، بطوره. طور امه. شكله عاجبني. طيب تنصحني اطور في درع عاجبني، تنصحني اطور فيه ولا ايش؟ ما اقدر. شوف ما اقدر، ابي اشياء. خلاص شكلي بشتري هذا الدرع اللي شريته انت. والله شريته مع جزمة. شريته مع جزمة. انا لبسي خرافي امجد. بيني ويتشر يا اخي. وين الدرع؟ ليفل 7 عندي انا.
So لونه long. احمر صح؟ اصبر البس ما لبست. لونه احمر. طلعك مزارع يا هو. لا والله بالعكس رهيب. بالنسبة للدرع اللي كنت لابسه لا والله. يلا المهم درع يتحمل اكثر. اعطينا حظ. بقوم ازق لعبة. So you're that white one. Help me. Looking for someone who can craft me some armor. Gotta be top quality. Well, I've been at it 20 years now. Mastered the craft in some respects, if I do say so myself. You wish. Don't listen to her. She's been sore lately, snorting every chance she gets. So, what kind of armor are we talking about? Light, but durable. Can't constrain movement. And I gotta be able to get in it without anybody's help. That... المشكلة يبيلها ليفل. Sounds great. Can you make a suit like that? No, but find someone who can and I'll gladly meet them. Ought to know one thing when it comes to armor. If it's got to be durable... It can. Just need... Joanna! It ain't legend. And it... Worth looking into. On condition you bring the tool. لو تروح تجيب له الادوات وصنع لك اياه ما راح تقدر تلبسه لان الليفل. These legends mention where the forge might be. Yes. North side of the isle. ايه بس كلقة. Look for the tools next time I'm in Skellige. مو بهذه المدينة. Take care now. الثلج هذاك. وين نروح الحين؟ الحين سيدات الغابة. اصبر انا. بس احس انه تعبنا صح؟ سوينا مهمات كثير يا اخي خلينا نروح المدينة هذيك. لا باقي. الحين حط مهمة سيدات الغابة. حطيت. اصبر. وين سيدات الغابة؟ مو موجود عندي. بالمهمات. ايه مو موجود. الا موجود. غرفة سيري. عشية تحية ذكرى. ايه غرفة سيري. لا يا اخي مو هنا بالفوق فوق الرئيسية. والله مو موجود. اللي موجود عندي في الرئيسية عمليات بحث الرئيسية. أثر أقدام سيري. حلو. واللمسات الناعمة الأولى. بعدين أمور عائلية. بعدين أيوة سيدة الغابة.
ما اعطوني شو اسمه. علشان افهمك، انت تروح تشوف الساحرة هذه الكبيرة، على بالك ان سيري تهاوشت معها، لما سمعت من هذاك ان سيري تهاوشت مع سيري طلعت متهاوشة مو مع مع سيدات الغابة، مع ساحرات الغابة، فانت راح تشوفهم. تعرف سيري مكتوب اقرأ سيدات الغابة. ايه ادخل كمان معك كتاب. عند وين بالضبط؟ اروح انا قاعد ادور الشباب. ايه كتب موجود كتب. وين بالضبط؟ ادخل على لا المخزون، بعدين اضغط اكس، بعدين الوان روح على الكتب. ما عندي ولا كتاب والله، ولا كتاب. يعني افتح الملف. هذه كتب. شوف ايش يجيني. ما في يا عم، هي تعطيك كيرا تعطيك. يلعن. يمكن لازم انزل من الحصان. ما في عمر. امجد روح قائمة المخزون. ايه بعدين الوان الكتب مكتوب. لا عند كتب. ايه ها افتح المثلث. ما عندي الا دائرة بس العودة مكتوب. بس العودة كذا، بس مكتوب العودة. طور لي يا عمي، شوف اليوتيوب. اما شوف ها طب روح وارجع. رحت 1000 مرة 1000 مرة. ايش؟ والله ما ادري. طيب يمكن معلق امجد، لان حتى لو ما عندك كتب المفروض يطلع لك كتب المهمة والكتب. او يمكن هنا وين سوي حفظ. امجد سوي حفظ اللعبة. سوي حفظ اللعبة بعدين اطلع وادخل. معلق امجد. اطفي اللعبة.